Naimbaga oras Ilocos at tuyan ti paulo dagiti damdamag ditoy. Press Corps. Ti paulo dagiti damdamag ditoy Press Corps. Self-accident iti syudad Avigan, dua iti natay. Waterpool iti National Park iti probinsya nga Abra, mapagbalin nga deposito iti Danom. Grade 4 pupil, naputukan iti Palpalibang. December 21, maudi nga schedule iti substitution segon iti Comelec. Vehicular accident ti Ilia San Ildefonso, dua nga motorsiklo iti naimbulbar. Simbang gabi, gungundawayan dagiti agtutubo nga agsisinnarak segon iti simbaan. Peryaan iti Ilia San Esteban, dumalan iti nainget nga inspeksyon. Ti detalye dagiti damdamag. Natay ti duwa nga nagsakay ti motorsiklo kabayatan nga baybay-bayan dati Quirino Boulevard iti syudad ti Vigan. Napagamuan nga panakabartek ti rason no apay nga na disgrasya dagitoy. Dead on arrival dagiti duwa iti balay pagagasan. Dahil ti report ti Press Corps Lerly Bunag. Dead on arrival iti duwa nga nagkalubon nga Darumel Florendo agtawen 27 na asawaan. Ken Cheryl Rochina 22 years old. Kalpasan ang napasamak iti self-accident kadakwada iti paglayakan iti Quirino Boulevard Tamag, Vigan City. Nagsagrap iti nakaro nga dundunor iti nadumado mga paset iti bagbagida. Kang runaan iti uloda, taiso iti makarason iti pannakatayda. Awan iti nagmamaayan ti sango ti motorsiklo. Tanay baot dagito iti maysa nga puon iti eucalyptus. Na itaray iti balay pagagasan babaen karag iti bunggoy dagiti duwa a biktima. Ngem gasang-gasat ta dead on arrival dagitoy. Bali nagkaroon dati head injuries kan dito yung bagbagida dati injury da mo. So nya ti pinaka main reason nga nga natay dagiti sir dati head. Aji ulo da mabaling nga ulo dati. Nga itama siguro yan ti kayo na dyan ti alan. Internal bleeding sa daw. Kuwatan ko dyan ti autopsy dahil ang pangyayabingalpas. Cut. Kalpasan iti trabaho da nagpractice kano dagito iti sala. Ket adda basit nagsasangwan da nga arak kalpasan iti practice. Nagpilit kano dagiti duwa nga mapanda itulod ti kadwada iti ili akawayan. Ket ditameten ang napasamak iti insidente. Bali makita tayo mo di damage na mabaling nga nataray da dito. Sir, na-prove tayo kadi nga adda da iti epekto ti arak iti makasamak dito. Aji damo di statement di kakadwada bagbagada mo nga nagiinom da kan tag-practice da. Sada nagawit tulod da iti kadwada di kawayan ko ma. Di ko ano kay aji moten nangyari mo dito sila. Mapapati nga napardas iti taray dagitoy. Base iti impact iti motorsiklo iti interlinks ken kayo anakay sabitan da. Lerly Bunag, Core TV News. Gapoy di panagliplepyas ti Danom ti Bangged Water District. Mailungalong nga pagbalinen nga deposito ti Danom ti swimming pool iti National Park ti probinsya ti Abra. Ngem mapapela ti Penro kada ito nga banag. Ti report ti Press Corps James Castle. Approved by principal, itinagtungpalan itinabara a diskusyon, itinagbayatan ti Metro Bangged Water District, wenno MBWD, ken ti Provincial Environment and Natural Resources, wenno Penro, ti probinsya ti Abra mainaig ti resolusyon, a mapagbalin a deposito iti water pool, iti Victoria wenno Casamata Park, iti Bangged. Kalikagom ti Metro Bangged Water District daytoy a proyekto. Gapo iti panagliplipyas ti Danom no rabii nga umabot iti sumurok kumurang 600 cubic. Ngem no dumteng ti bigat nga agiinnagaw ti tao ti Danom dakkel ti posibilidad ng agkurangen. Ang Casamata kasi maraming problema yan nga National Park. Yun nga ang sinasabi ko doon sa Park Superintendent nga hindi din natin mga ma-take over or we cannot collect rentals out of that. So yun ang isang consideration namin nga papayagan na lang yung water district din to improve kasi kailangan din natin nga additional water to support the domestic water requirement ti Bangged and the 5 surrounding municipalities. Ngem iti dayta, umapapelame ti Penro nga maikanda iti libre a Danom a mausar a pagsibog iti seedlings da. Pina-declare ti Dijay nga National Park is 57 hectares. Tapos 5 hectares lang ang okuparan ni. So,
nakita yung mat nga naka-enclose pa di gaya yayan ni. Makikita mat nga nakadado ti mararamid nga buildings, hotels. Pero bakit kami hindi? Hang kami pa nga mapan awam pa ti pukanan mi, awam pa ti perjem mi nga parte na dayay kwa usar mi pa di existing nga structure nga masimpalaon. So inja makita ti point ni Apo Aton nga I feel nga dildilayon na dayay kwa proyekto ti water district. So, insungbat nga ro ti water district, ngano adalakit ni surok na iti supply ti danom, iso ti may padawat kadakwada. Babaen ka ni Sangguniang Panlalawigan Board Member Kathleen Lian Balbin na ipasan iti resolusyon iti kalikagom iti Bangged Water District para iti naan-anay apan naka-examine ken panaka-aprobar daytoy. Ngem kapot agi nati bukala ken ti General Manager ti Maseknan nga Water District, linawlawaganda nga sana personalan daytoy. Actually, naramid ko dayjay only as a last resort. Adda ko mamandya anak ko na awan. Mapanaklat ta di jay. Kabutan mo kay so dalati makatulong kada kami. It just so happens nga dajay anak ko. Iti ba iti ado a controversial. Ituloy lata ti MBWD iti panakaaramid ti deposito inton 18 iti daytoy abulan. Naideklara kas National Park iti Kasamata iti 1974. Ket iso daytoy iti protektaran ti Protected Area Management Board wenno PAMBI pati pa yan ti Penro kas Eco Park. Ngem inyunay-unay ni Mrs. Leonida Balbin, General Manager ti MBWD, nga bagidan by possession iti disso nga ayan ti water pool. James Castle, Core TV News. Balag kadagiti mahilig nga agpaputok ti Palpalibang. May sa grade 4 pupil kinaputukan ti Palpalibang sa Santo Domingo, Ilocos Sur. Kalpasan na daytoy ket nagpaputok ti Piccolo. Agdama pay laing ti medikasyon ti ubing iti may nga balay pagagasan, gapu dagiti nalak-a masugat ti bagina. At iti report ti press corps ni Sel Benitez. Iti may sa balay pagagasan, agdama pay laing ti medikasyon ni Raymark Palakpak, agtawen ti siyam, adda iti maikapatagrado ti elementarya, ken residente ti barangay Kalay Santo Domingo, Ilocos Sur. Kalpasan na naputukan ti Palpalibang. Basari iti istorya ti ubing, 5 piraso a pikulutin kabil na iti may sa abote ti agas. Sinindyan na daytoy, ket iti panangipurwak na kuma. Sakto daytoy apimutok iti ima na. Hindi nagsinja sir sa kusinsutan, ipurwak ko kumake. Bigla may latang glabangin. Kabuka dayta, nagsagrap ti panakadundunor ti nagduduma apaset ti bagi ni Raymark. Kang runaan ti makinkan nigid nga ima na. Nga iso ti pimutokan ti Palpalibang. Inkari ti ubing nga saan nanto dublienen ti agpaputok ti Palpalibang. Manipod met ti ama ni Raymark ani Manong Ramon. Kinuna na nga saan met nga nagkurang iso na ti pamagbaga iti anak na. Segun ken kuana kas naganak. Kasapulan iti naan-anay pay apang magbaga kadagiti anak. Wenno adupay nga anos tapno maipasagipsep dagitoy. Kang runaan dagiti maipawil. Kang runaan itaket sa sangbay ti Pasko ken baro atawin. Kasapulan abantayan dagiti ubing. Ni Sel Benitez, Core TV News. Padaanan dagiti sumarunuan a barang damdamag ditoy press corps. December 21, maudi nga schedule iti substitution segun iti Comelec. Vehicular accident ti Ilia San Ildefonso. 2 nga motorsiklo iti Naim Bulbar. Simbang gabi, gungundawayan dagiti agtutubo nga agsisinnarak, segun iti simbaan. Peryaan iti Ilia San Esteban, dumalan iti nainget nga inspeksyon. Dagita kenda dumapay, amwen ti panagsubliti. Press Corps.